Tracé numéro 15. Communication interauriculaire. Souffle mésosystolique d'éjection pulmonaire. Dédoublement fixe et espacé du deuxième bruit. L'association de ces deux anomalies est caractéristique d'une CIA. Tracé numéro 16. Communication interauriculaire. Souffle d'éjection pulmonaire. Dédoublement du deuxième bruit. Tracé numéro 17. Souffle d'éjection chez une malade présentant un faible gradient regard de la valvule pulmonaire. Le deuxième bruit n'est pas dédoublé comme dans la communication interauriculaire. Tracé numéro 18. Communication interventriculaire. Dans cette affection, le souffle est pansystolique et il n'existe pas d'intervalle silencieux entre les bruits et le souffle en question. Tracé numéro 19. Communication interventriculaire. Souffle pansystolique, dédoublement espacé du deuxième bruit. Tracé numéro 20. Insuffisance aortique, présence d'un souffle diastolique, doux, fumé, aspiratif, qui débute avec le deuxième bruit aortique. Il existe également un souffle d'éjection. Tracé numéro 21, insuffisance aortique. Même souffle diastolique. Présence en plus d'un éclat en tambour du deuxième bruit aortique qui marque le début du souffle. Tracé numéro 22. Sténose mitrale. Deux tracés d'auscultation d'un même malade. Éclat du premier bruit et claquement d'ouverture qu'il faut bien reconnaître en diastole après le deuxième bruit sous l'abréviation CO. Et roulement diastolique de basse tonalité avec son accentuation pré-systolique.
Ces signes auscultatoires de la sténose mitrale que vous venez d'entendre, soit l'éclat du premier bruit, le claquement d'ouverture de la valvule mitrale et le roulement diastolique, doivent être clairement identifiés. Tracé numéro 23. Sténose mitrale, éclat du premier bruit, claquement d'ouverture, roulement diastolique surtout bien perçu en fin de diastole. Tracé numéro 24. Maladie mitrale, fibrillation auriculaire, éclat du premier bruit, souffle pansystolique de régurgitation mitrale, claquement d'ouverture. Tracé numéro 25. Frottement péricardique. Ce frottement, de timbre particulier, s'entend en systole et en diastole. Les deux derniers tracés ont été enregistrés chez le même malade, porteur d'une sténose mitrale, compliquée de fibrillation auriculaire et d'hypertension pulmonaire. Les signes stétacoustiques retrouvés chez ce malade permettent de revoir plusieurs des anomalies que nous venons d'entendre. Tracé numéro 26 illustre un éclat du premier bruit, un claquement d'ouverture et un roulement diastolique d'intensité variable. Tracé numéro 27, claquement protosystolique, souffle mésosystolique d'éjection pulmonaire, dédoublement du deuxième bruit, souffle diastolique d'insuffisance pulmonaire.